Hong tung ding nipi pen Palm Sunday ci-in ah Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem lutna hong hi ta hi. In ah a tua kal sung ding khempeuh Topa Jesu gimthuakna kizang ding a, tena bulletin ah zong kigen khinsa mah bangin ah April kha ni 1 ni pen thawhkik nipi ahih mah bangin thawhkik nipi zong pawlpi gelna sate om bangin ah a zang toto ding hi hang a, tuni-in ah bang ngaihsun dingin ka lungsim ah hong suak hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu eite ading hong kipiakkhiatna dungzui in ah a thuhilhnate ka lungngai kik a, tuni tawh kituak lian in ah Topa Jesu hun lai in ah bang teng sem hiam ci-a ka kan kik tak ciangin ah lungdamna mahte tungtawn in ah tuni in ah i en kik ding a, tua sungah Topa Jesu i thuhilhna a lian 19 le a lian 20 sung teng na hi. Tua ahih manin ah a lian 19 le 20 sung teng Lai Siangtho sim ding hi hang ei. Tam na sa uh hiam aw? I vekin ah simkhawm in ah hi leng i hun bei tawh zong kituak mai ding ahih teh inn panin ah na sim un la, ken in ah a tom kimcing dingin ah, Topa Jesu in ah Jerusalem biakinn ah, Jerusalem khua ah gualzawhna tawh a lut ma in ah a nasep mahte i ciaptehna sung panin ah pawlkhat hong gen ding hi ing, hong pulak ding hi ing. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah eite adingin ah leitungah hong pai a, hong sepnate i theih ding pen a thupi mahmah na hi a, tuate theih lehang lungdam kipak in ah nisim in ah Topa lungdamna vive a ko ding i hihna thu tuni in ah hong pulak nuam ka hi. Nampi thum in ah kigen in ah tua sungah khatna ah ka ciaptehna ah khenpi khatna ah bang gen hiam cih tak ciangin ah Jesu in a sih ding thu a thumveina a nungzuite tungah na na genkhol se hi. Sih ding thu genkhawl bel nuam het lo ding ahi ve. Ka gen theih zel, ei mite in bel, tua khangthakte in bel thei kei in ah, khangluite in ah, kei bang ka pu pen mukha lo in ah, ka pu i a nau tum pen, ka pu tum pen mukha ka hih ciangin, amau kiangah khamah ngen nungah teng ahih ciangin ka hawh leh, a lupna ah ka va pai leh, singkuang a sau peuhpeuh khat om in ah, hihte ka muh ngei ve aw ka cih leh, ka dot leh, pu, hih bang dingah na khat nei hiam ka cih leh, ka sih ciangin ka hankuang ding ahi ve leh hong ci, hankuang pen ken mu ngei lua ka hih ciangin, a bang mawk peuhmah lipkhap zawzen ka hi ve, en thei ngei lo lua ahih ciangin, i pu i pate in ah a sih ding, a han ding, a hankuang ding teng na na gelkhawl. Tua mah bangin ah Topa Jesu in zong na na gen ngam hi mawk ahi ve. In en zong i sih ding bel teicha pauh thei in, ahi hangin i sih khit ciangin ah bang teng cih ding cih pen tun i gel nai hiam cih pen hih in hong remind, hong phawksak. Si kha zenzen leng, den ciang ciah leng, bangmah gel man lo a si ding hi mawk leng, buaitak ding ahi ve. Tua ahih ciangin ah hih Topa Jesu in ah a sih ding a thumveina a nungzuite kiangah a genkholhna in mimal kim in zong kigin ding cih pen hong phawksak hi. Mate a lian 20, a neu 17 pan 19na ah om in, Marku a lian 10, a neu 32, 34na, Luka a lian 18, a neu 31 pan 34 dongah tua thu na na kigen hi. Topa Jesu in ah a nungzuite mihonpi tawh paikhawm kim lai pen a nungzuite tuamsap in ah, tuam kaikhawm in ah hong pai dih vo ci-in ah a nungzuite kiangah genkhawl hi. A genkholhna lawmte ngak kei ni in ah sim pah ni maw. Mate a lian 20, a neu 17 panin ah 19na, Jesu in a sih ding a thumveina genkhawl ci-in ah. Tua lai-ah Jerusalem khua manawh in Jesu a paitoh laitakin a paikhawm un 12te tawh tuamtawnin thu genpih a, tu-in Jerusalem khua-ah a paito ding hi ta, i hi hi. Siampi liante le thukhen, thuhilh, thukham hilh siate tung mihing tapa kihek ding a, amaute in a si dingin thu a khen khit ciangin, Gentile mite in simmawh bawlin, satin singlamteh tungah khai dingin amaute in ah, amaute khut sungah a pia ding uh hi. Ahi zongin ni thum ni khit ciang, ni thum ni-in kihingsak kik ding hi, ci-in a tuamin thu hilh hi, ci. Mipi theih dingah bel gen lo in ah, thu hilh sim. Dena i kivaikhak ding cih zong mipi theih dingah, kei pen tua ka sih khak ding note tua, tua, tua na ci uh cih pen mipi zak ding kisam lo in ah, innkuan sung i kinaipih tengah bel i kihilh loh a phamawh ding cih pen Topa Jesu in a na genna. Tua manin ah Topa Jesu a sih ma kal thum a, a thum veina a na genkholhna thu hih lai-ah kimu thei hi. Tua pen bel en i zaksaksa ahih ciangah lamdang kisa nawn loin ahi ding mah hi ci-a kiciamteh ziau in, a hiang ngaihsun leng Topa Jesu a thuak ding lampi teng a na gen khawlkhawl. A nungzuite in zong tua laitak um mel lo ding ahi ve. A bang hih pen gengen hiam ci-a teltak khol lo lai ding. A hiang ah Jesu in ah a thuman a gen ahi ve. Tua mah bangin ah i nuntakna ah thuman kigengen napi in ah i tel loh theih, i tel theih loh hun, i tel zawh loh hun tampi tak om ding a, i tuah taktak ciangin ah, ahi mah ve leh kici lek thei cih pen hih lai-ah hong kiphawksak nuam hi. Tua ciangin ah a nihna bang gen nuam ka hiam cih leh Topa Jesu in a thuhilhna, thuhilhna a tawpna lamte ah bang na na gen hiam cih tak ciangin ah, khatna ah bang gen nuam ka hiam cih leh nupite vai hi. Nupi khat hong pai in ah Topa Jesu kiangah bang na gen hiam cih tak ciangin ah, Topa, kumpi suak lecin na kumpi hihna na lang le na langah, na vei le na takah ka tate mun hong pia lecin ci-in ah ngen hiau mawk ahi ve. Nupi thupi mahmah, a tate it mahmah cih pen kilang ahi ve. Nu le pate in ah tate hong it mahmah hi. Tate na theih ding uh ah, nu le pa in ah tate pen a hoih penpen, a siam penpen, a pil penpen, mel hoih penpen ding hong deih mahmah hi cih pen tuni-in ah hong phawksak hi. Tua den ah nupi nu pen kua hiam cih leh James le John i nu na hi lai zang ahi ve. Topa Jesu nungzuite James le John, a nu in ah Topa Jesu kiangah hong ngen ngam ek ahi ve. A tate in ngen ngam lo ahi tam? Topa Jesu nungzuite in ah a nu in zong dong hi ding ahi ve. Tua Jesu nung na zuizui uh bang hi a khiatna, bang hi peuhpeuh ding hiam kici kha ding ahi ve. A tate in zong dawn ding thei mel lo hi mai lo dia. Thei kha ngen nu a kizui maimai pong hi. Min zong zui ahi ciang, hong kitel ahi ciang a zui ahi ve leh ci mai ding ahi ve. A tua bang lawmlawm piang thei kei, kei a ka nu, na nu hi buangsa mi veng in ah, no lawmlawm tua ci lawmlawm hi kei, kei pai na pupa tawh kimu ding in ah, keiman hong ngetsak ning ci-a a ngen hi mai ding ahi ve. A hiang Topa Jesu in bang na dawng kik hiam cih leh, ka laisai, nang ka dawn ding hai thei kei si teh maw? Ka dawn ding hai dawn zo ding na hiam? Ci-in ah a nupinu kiang a dot leh, a dawn zo mah ning ci lai ve. Na sia peuhmah sa hi. Ok, tua hi leh nang na cih bang tek in ah, ka thuak bangin ah thuak tektek ding hi ci-in ah Topa Jesu in tua lai-ah na na gen ahi ve nupinu kiangah. Khat veivei i tel lohpi, i theih lohpi pen hih theih mah ning ci-a hangsan takah i hih pen i mailam kalsuan nadingah haksatna i tuah loh dingpi pen haksatna a bawlkhol tawh kibang cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Topa Jesu in John te, Johan te, James te sihsia si ding, ama thuak banga thuak ding pen phal het lo kha ding hi. A hiang leitung ci le sa hihna tawh Topa ci-in ah, min le za deihna tawh Topa Jesu kiangah a pai tak ciangin ah, Topa in sianpia ahi ve, tel dingin ah, ka dawn ding hai dawn zo kei ni uh teh, dawn zo mah ning a nu in ah. Tunin zong i nuntakna ah i ngaihsut ding, Topa Jesu nungzuite kua lian kua neu cih peuhmah kigen lo ahih manin a ut hi mawk ahi ve, taktakin a gen dih ci leng. Peter pen amau sungah hang pen le kamtam pen zong khial mun pen ahih cianga Peter pen amau zong themkhat lau pian hiam thei tuan keng inah. Pen a tawpna ciangah Topa Jesu bangin nang pen vantung kong tawh kem ding cia tawhtang a kemsak ding bangah a na kigen. Nungzuite sungah zong makai na kituh hi. Tua ahih maninah Topa Jesu in bang na gen hiam cih tak cianginah a lian 10 a neu 27na. Note lakah a lian penpen ahi dingte note sila hi ding hi. Telpah vo leh. Makai sem ding cih pen a tunga simto leng leitung mihingte makai sepna pen bang teng sep ding cih gen inah. A hiang Topa Jesu a nuai-ah a gen tak cianginah note lakah a lian pen a sem nuamte inah mite, note i sila sem ding hi ci cian ahi ve. Servant, Manglai a servant inah ei pau a sila cih bel niam mahmah ahi ve. Man bangmah ngah lo a, sawltang zanga tai leklek ding hi mawk ahi ve, taktakin a gen ni ci leng. 28na sim leng. Mihing Tapa zong nasem nei dingin hong pai hi loin midangte ading na semin mi tampite, mi tampi tat nadingin a si dingin a hong pai ahih mah bangin note zong a tua ci ding na hi uh hi, a ci hi. Topa Jesu nungzuite sungah zong tua dan mah inah min le za deihna tawh liatna, tuapa sang kei sang zaw sam, tuapa sang kei gol zaw sam cih lungsim nei ahih manin hih thu Topa Jesu in a nungzuite na na hilh a, tunin zong i pawlpi sungah Topa Jesu in hih thu hong hopih ahi. Tua maninah pawlpi sungah a neu penpen, a sem pen, a lian penpen hong hi ding hi. Tua maninah Topa Jesu in zong hih lai-ah leitungah kong pai pen nasem nei a kei, mi sawl dingah hong pai hi zenzen kei, mite na a sem dingah hong pai hi. A Manglai in a gen, I am not to be served. Amah pen mite i serve dingah hong pai hi lo inah, I am coming to serve. Amah pen mite nasem dingah hong pai hi cih pen hong gen ngiat hi. Tua maninah Pasian nasepna sungah Topa Jesu nungzui i hihna dungzui inah Topa na a sem, Topa na i cih ciangin Topa na pen hih ah om pah sam lo ding inah, Topa in a koihnate tungah sem ding, bawl ding a hong koih hi cih pen hih lai munah hong phawksak hi. Tua tawh kizom inah bang gen leuleu hiam cih leh, lenggah lo a nasemte ci inah a neu 1 pan inah 16na na na gen in. Tua lai-ah i et tak cianginah vantung gam pen bang tawh kibang hiam cih tak ciangin, lenggah lo a nasem dinga lenggah lo neipa inah a cial tawh kibang hi ci zen ahi ve. Zingsang thawh cianginah a nasem dingte sam kicing nai lo ahih maninah pusuakin nai 9 cianginah sai omna tengah, mi tam nading cih tengah a sai nei, a lo neipa va pai inah, no bang hih na uh a, hih ah hong pai ve uh a, nia ka lo ah na sem un ci inah sam inah cial inah, tua cianginah sun 12 cianginah khatvei pai leuleu. Tua tengah mi pawlkhat mu leuleu, lam kawm om tengah om leuleu ciangah, koi, no teng zong pai dih uh, bang hih na uh a maw ci. Nai 3 ciang khatvei pai leuleu, sam leuleu, semsak. Nitak nai 5 dong vak inah nasem sam inah, a sap khit tak cianginah nitak nai 5 dongah pawlkhatte pai inah sem ngeingai inah, a sep khit tak ciangin nai 6 a man dan ahi ve a nasep pen. A man tak cianginah, oi, tuni nasem teng pai vo, ni tha hawm ni ci inah, tua lo neipa inah a nasem pupipa suak lo dia, i a lo toma gawng kiangah, ke, i gensa banginah khasum, amau i ni tha sum pia dih vo ci inah a piak uh leh pawlkhat complain. A masa nai 6 sat dektak a tung ta pawl, nai 5 pawl a hong tung ta pawl pen Amau ni tha pen tua laitak pek khat kipia i ciangah pek khat kipia. Hoi, no pawl pek khat ho cinah a banbana piak tak ciangah zing tungah kuan pawl hong heh mawk. Topa bang ci hiam, hi ngeina om kei hi bang. Ci-a hong heh tak ciangah Topa inah mawk, no bang heh lai zang, no tawh i kiciam zah kong piang mah hi lo hiam, bang dingah no heh sawmsawm na hiam. Hih nai 5 hong kuante nai 1 a semte dong pek khat ka piak ding mah ka cial hi. Kei a cialpa in ka piak nop bangbang ka piak ding kei tavuan hi lel hi, no heh ding hi lo hi cinah tua lai munah nana tai inah thugentehna nana hilh hi. Ute naute, tua in bang gen hiam cih tak ciangah Pasian nasepna sungah Tena a lo kuan masa pa pawlkhat om dinga, a nihna hong pai to maw ni, a thumna hong pai ni, a tawpna hong a kuan zong om ding. Pawlpi sungah zong tua bang mah hi ei. Pawlpi mi hihna ah ka ko pen pel pawlpi a kipat cila ko om pawl hi hong ei a ci zong om kei ding ei ve. A yang zan mahmah pawl hong lut zong om ding. I thaman ding pen Topa hong piak a kibang ei ve. Tua hi ciangah i sepna bangbang tungtawnah Topa hong piak thaman pen kihazanna khat zong om thei lo hi. Tua ahih maninah Topa deih pen Topa hong piak thaman hoihtaka la a sep ding, bawl ding, thuman citaka kalsuan ding cih Topa Jesu inah a sih ma inah, a kimat ma inah hih thu na na gen hi. Tua khit cianginah kua om leuleu ciam le Mate a lian 19na ah tangval khat, tangval khat tangthu gen leuleu ding hi. Tangval khat hong pai inah Topa Jesu kiangah, Topa, nuntak tawntungna ka ngah nadinginah bang hih ding ka hiam cinah hong dot tak cianginah Topa Jesu in et tak ciangah pongsa pian hih pa pen a mel lah hoih, a cihsa lah hoih, a puansilh a nikten khong lah hoih ahih ciangah, aw, hih pa pen bel mi gina hi ding hi. Judah mi mah ahih maninah bangbang inteh leh cinah aman Topa Jesu in bang na gen hiam cih tak cianginah a neu 16 paninah simsuk leng tampi tak om ding maw. A hiangah 16na sim nawn lo dinginah 18na ah, aw, 17na ah en lehang, bina ah, nuntak tawntung sungah na lut nop leh thukhamte na zui in, ci-in a dawng hi. Topa Jesu inah, aw, nang Judah mi lah hi lai na hih cianginah na theihsa hi. Tua ahih maninah nuntak tawntung na ngah nop leh thukham teng zui ziau le cin hi pah lel hi. Thukham teng zui o. Bang ci leh amau Israel mite ahih ciangah thukham zuih ding a kisawl tangtangte, a zuih ding a hanciam pawl ahih tak ciangah Topa Jesu in thei ciangah zui pah o cinah zuisak inah, a tua tak ciangah a bang teng hi a ka zuih ding cinah a dot leuleu tak cianginah 19na ah bang ci na gen hiam cih tak cianginah, na nu na pa na zahtak in, nang na khawl lo, tua ma deuh inah, 18 a bam deuh paninah Jesu in mi that kei in, numei tungah maw kei in, mi neihsa gu kei in, zuauthu gen kei in, na nu na pa zahtak in, nangmah na ki-it bangin midangte na it in, cih nate ahi hi, cinah dawng kik hi ci. Tua cianginah tua mihau pa inah, tangvalpa inah, ka laisai Topa, tuate khempeuh ka zuihsa hi, ka zuihzawhsa hi. Ka neu lai pana kipan ka zuihsa hi, a cih tak cianginah Topa Jesu in a lungsim ngaihsutna teng khempeuh thei ahih maninah bang vaikhak hiam cih leh, aw, tua hi leh nang na khat bek kisam lai ci. Pai inla, a neu 21na, na neihsate va zuak inla, na sumkhawlte mizawngte tungah va pia lecin vantung ah sum na hau ding hi, cinah na na sawl hiau hi. Tua tak cianginah tangvalpa a lungsim seipiat, inn lamah kizang ngei ve, lungsim seipiat cih hong zang ngei inah, bang ci a lungsim lah sei lah kibang si a ci a. En, a lungsim ngaihsutna kisia inah ka laisai, tua hi peuhmah leh ka neihsa teng bei lo ding maw? Topa Jesu in tua teng pia inla, tua khit ciang ka nung zui in ci lailai cianga ka laisai, lamet bei ei ci a, tua pana a kileh kik dan hi. Tua maninah Topa Jesu nungzuih ding ol lo hi, ute naute. Topa Jesu nungzuih ding Mi mawngmawng a kingah hi lo hi. Topa a it taktakte bek mah, Topa Jesu a mitsuante bek mah in ah zui thei hi. Zui zo bek hi cih pen hih lai munah hong kilang hi. Tua manin ah Topa Jesu nungzuihna ah leitung ci le sa vai kihel lo a, leitung minthanna, vangliatna, hauhna, liatnate Topa in ah na kal masa lo a, Topa in ah a lungsim takpi tawh zuih ding hih lai-ah a na kal ahi hi. Tua leh hong lehpat toto kik leng, Mate lian 19, 13 pan 15na ah bang om leuleu cih tak ciangin ah, naupangte hong kipaipih tak ciangin ah, nungzui teng in ah na kham kei dan, ka laisai, hih naupang teng tawh buai kei ni ei, hih naupang teng tawh piang kei ei ci-in ah a kham tak ciangin Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah kham le sawl kik in ah, ei, tua bang hi lo ding, kei kiangah hong paisak un. A neu 12na ah, Jesu in vantung ki-ukna pen naupangte tawh kibang mite ading ahih manin, tua naupangte ka kiangah hong paipihsak unla, khaktan kei un, a ci hi. Tua khit ciangin ah amah naupangte tungah thupha pia in ah, tua khit ciangin ah amah in paisan hi cih pen a tangthu sungah kimu thei hi. Hih lai-ah vantung gam thu, naupangte gam hi ci-in ah a na gen. Naupangte pen lungsim siangtho ahihna thu. Tua manin ah Mate lian 5 sungah na en len, na en leu cin, Topa Jesu in ah mualtung thuhilh masak penpen a zatna ah lungsim siangthote in ah Pasian a mu ding uh hi a ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah lungsim siangtho ding pen deih hi. Lungsim siangtho cih ciangin ah siangtho lote om lo ding cihna hi pah lel. Baih mahmah mah tawh, siangtho cih ciangin a siangtho lote om lo cih pah, cihna hi pah. Tua hi pah lel, lungsim siangtho taka nuntak ding pen hih lai munah Topa Jesu in na na hilh hi. Tua leh a tawpna leh i thukhupna nadingah Mate lian 20, a neu 29 panin ah 34na pai thuk leuleu ding hi. Tua sungah kua tangthu na na om leuleu hiam cih tak ciangin ah, Mate sung lian ah bel a min at kei na ven. Mittawm mi nih Topa Jesu hong pai cih pen mi gen teng tawh za, a mit bek taw ahi ve, a bil bel taw lo sa mai ciang mah tawh, a beng bel ngong lo sa mai ciang a, za ahi ciang a, Topa Jesu hong pai ding hi cia a na khat tak ciang a, a zak tak ciang a, hong neh semsem tak ciang a, amau dong a than neih za awng in, David suan Topa aw, kote hong hehpih in, ci-in ah awng hi zen ahi ve. Awt tak ciang a, a nungzuite in zong za hi ding ven. Ka laisai, no bang phelphal geuh hi bang khong bang ni a, no lam gei khong nawngkaisak uh teh, ci-in ah a na na, a nungzuite khong in ah na na hem kei dan hi tuak in. Ahi hang Topa in ah na pampaih lo in ah, Topa in ah amaute kiangah bang hih ding deih na hiam? Hih lai, Mate sung lian ah bel bang ut na hiam a cih tak ciangin ah, ka mit uh mu nuam ung, ci-in ah, tua ciangin ah Topa in ah a mit khua vaksak in ah, tua tawh a paisan hi ci-a gen ziau in ah. Ahi hang Lai Siangtho Luka sungah i et tak ciangin ah, Luka sungah a mit mu nuam ung cih tak ciangin ah, hoih takin ah zutsak in, hopihna themkhat conversation om ci ni. In tua teng tawh hopihna nei in ah, thupha pia in ah, na upna tawh no dam uh teh, ci-in ah, tua lai munah Topa Jesu in ah damna a piakna, Jerusalem khua ah gualzawhna tawh a lut ma deuh in ah, tua teng Mate i ciaptehna sungah a sem hi. In tua thu bang hangah i gen hiam cih tak ciangin ah, tu hun lian, tua kal sung teng pen Topa Jesu hun lai in ah tua teng a na sem pen tuni in ah hong phawksak kik nuam ka hi. Tuni zong ei sungah tua Topa Jesu sepna tawh kisai in ei kisap tawh a kituak om leh i kisapnate Topa in ah thupha hong hisak ta hen aw. Topa in ah hong lawngsak ngiat hen la. Topa hehpihna pen dena mittawte bangin ah hong honsak ding lunggulh mahmah hang e. Luka sungah i et tak ciangin ah hih mittaw pen kua hiam cih tak ciangin ah Bartimas ci ve. A min a ki-an ngiat in maw. En Bartimas ci-in ah a min a ki-an ngiat in ah, tuni in zong Topa nasepna sungah Topa hehpihna eite adingin ah kicing lai hi. Ute naute, lungkia lo ding hi hang. Topa aw, David suan, Topa aw, hong huh in, i cih naknak ah leh Topan hong paisan ngei lo ding hi. Topan na aw, na kikona aw za in ah tuni-in ah hong huh nuam hi. Tuma kum 2000 val lai in ah Topa nasepna sungah Topa huhna a ngakte Topa in ah nusia loin ompih hi. Tuni-in ah zong mi kiangah na gen ngam loh, na lungsim sungah na koih siangtho lohna ci ni. Siangtho lohna ka cih ciangin ah hong nawngkaisak den khat peuhpeuh om khak zen leh tuni-in ah Topa kiangah ko hi. Tua hileh Topa in ah na lungsim hong zangsak ding a, lungsim siangtho hong neisak ding a, Pasian a mu thei dingin Topa in na mitte hong honsak in, Topa hoihna na nuntakna hong musak ding hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I hun zawh nadingin ah Ka Uppa Ka Thei cih ZBC sungah 185 i vekin ah dingto in Topa min phatna nei khawm in, a tawpna ah thupha piakna le thungetna tawh i hunte tuni a zawh bawl hi ding hi hang ei. Hong pai mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia hen la, tuni Topa sepnasate i pulakna khempeuh ah Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong piaksak a, tuni biakpiakna i luina, Topa min phatna i neihna, Topa hoihna teci panna khempeuh Pasian minthanna hi ta hen. Amen.